علينا وعليكم. رب العالمين. آمين، آمين. 350, да? 350, 400. اللهم صل على محمد وسلم. Вазича, тахада, я Ӏамархана, бакъдунен тӀа луш вар, Дала гешт долда Ӏамархана, дукха даха, телефонаш дӀайоалаеш, къамаьл лоралелаш, мух дӀаболабайта ба вай хӀанз. Цу тӀехьашка дӀакхоачаш ма чу тхо дукха даха, каждый вар лоралуш делаш. Хьусен, фу даккха деза вай? Амин. Шоай дӀа-хьа гӀоргдар хоза гӀулакх да шун. Фу даккха деза вай? Даьла ший духьа. Фу дӀаболабар вай? Ала мегаш дий? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Веза хинна волча Даьла духьа вӀаший къинтӀера даьлар вай. Даьла духьа вай бусалба воша Ӏамархан, вай бахьан долаш Даьла Ӏадало яр лоацаргволаш мел долча хӀаман вай вешийна Ӏамархана къинтӀера даьлар вай. Даьла духьа ер вай бусалба воша Ӏамархан Даьлера вехаш, укхун тӀехьа 70 000 зикар мохк ба нийят дир вай. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. Амин. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. Ӏамархана дагадоагӀа нигат да. Ӏамархана маьл баккха нигат да. Да, вай ла илахӀа иллаллахӀ оалаш яхкаш Даьла 70 эзар зикар михийна. Пайхамара, пайхамара дезал диллача салаватех бенна. Шахьадат доаладара, астагӀфируллахӀ оалаш Даьлагара гешт деха. Хатам деш дийша чакхдаьккхача Къуръана, шозза чакхдаьккхача Къуръана бенна. Дала вӀаштӀехьабенна мел, Ӏалайхиссалату вассалам, Даьлера салот-салам. Амин. Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара, Дала къайле гуча тоаяь, цун вай устаза Илсха-Юртарча Хьажийна бенна. Даьла Элчанна, вай устаза Хьажийна караволва укх вай бусалба вешийна Ӏамархана бенна. Оаш балара тара оаха белар, Везан Даьла, из мел Ӏамархана кош бе. Бале вале бале ваккха, Ӏазапийча вале Ӏазап ваккха. Балийча, Ӏазапийча веце дарже лакхваьккхе мовкъе со. Я АллахӀ, Везан Даьла, хьа шорта чу болаш бола къахетам, Элчан шапаӀат, устаз беркат, Къуръан, иман, шайх, цу Ӏамарханага болх кхача, цун тӀа нийса со вошал дара. Мухьаммад, йоах. Молла. Мухьаммад, хьаде йоах. Амин. Амин. Хьамад. Хьамад. Хьалхашка дел, дукха, цхьаммо хьалхашка дел, хьалхашка дел, хьалхашка дел, хьалхашка дел. Аха. Хьа, давай, цу тӀехьашка дӀаэтта бе, хьанийсбенна бе. Амин, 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 амин. Мишта да вай цигахь? Ӏийса, хьадехьа ма. Валча. Аха, Исмаил. ДӀадехка. Ваха, дӀадехкийта тхона. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين، آمين. آمين يا الله. الفاتحة. ХӀа, я баьза кара хоза шоана укхаза дохкаргда, иштта дӀа-хьа долда дац. Амин, амин. Махьмуд, Махьмуд, вала, гаьна ма дале. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла ший духьа, укх вай бусалба вешийна Ӏамархана гонахьа дӀаэтта укхун юхе маьл. لا إله إلا الله оалаш яьккхача, Даьла еза йоаккхача цӀерах баьнна маьл. Пайхамара, пайхамара дезал йихкача салаватех баьнна маьл. Шахьадат доаладарах, астагӀфируллахӀ оалаш, Даьлагара гешт дехарах, яьча Ӏамалах, Ӏибадатах, хозача гӀулакхах Дала воашта баьнна маьл. عليه الصلاة والسلام, Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна, хьалха Дала элча ве вайтача Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара беларий. Дала къайле а, гуча а тоайой цун вай устаза Илисха-Юртарча Хьажийна беларий. Даьла элчанна, вай устаза Илисха-Юртарча Хьажийна карагӀолла, царна тӀехьа ӀобоагӀача шайхашта, овлияашта, пайхамарашта, тӀарикъат даьча меттара устазашта беларий. Даьла ший духьа, Даьла элчанна, вай устаза Илисха-Юртарча Хьажийна карагӀолла, укх вай бусалба вешийна Ӏамархана беларий. Ӏамархана даьна, нанна, вежарна, йижарна, акхар цӀен ахлан беларий. Оаш балара тӀара оаха белар из, Везан Даьла, из маьл укх Ӏамарханага, царга, вайга кхоачашбе. Бале бале, бале бахаш, Ӏаспийча бале, Ӏаспа бахаш. Балийча, Ӏаспийча, беце дарже лакхбаьхе, мулке совбаха. Я АллахӀ, Везан Даьла, хьа шортта болаш бола къахетам, элчан шапаӀат, устаз беркат, Къуръан, иман, шайх хоза, укх Ӏамарханага, царга, вайга кхачийта, царна тӀа нийсса вошал дера вай. Мухьаммад, Мухьаммад. Хьавол, хьавол, хьавол. Хьачувала юкъе. فاتحة. Йистхила дуран да шоана. Яхья, мегаргва йистхила. Марша, марша доагӀалда, Дала марша доагӀалда, Дала марша шоай фусам йолча цӀенах долда. Дала, Дала элча вай устаз раьза хилва шоана. Дала сий долда шоана. Дала эшам долда шоана. Тулгур мала салто гӀайгӀа дӀаийца, я тулгур саг дӀаволла, он мел кхайкабехь, арабехь, Даьла раьза хилва шоана. Дала шоана тӀехьенна дийла долда шоана. Шоана ала хьакъ долча боараме баркал ала, башха дӀадац, Дала баркал ала вайна массарна. Е Ӏамархана бакъдар, е тоаба дукха езаш саг вар, е ший фу еш, хьай ламаз мара долаш. Е тоаба дукха, укх тоаба юкъе гӀерт хьайила еза, шоана мо еза. Дала сий долда шоана, Дала эшам долда шоана. Ваши исто. Аьший марша доагӀалда шоана. Дала гешт Ӏамархана долда. Амин. Е Ӏамархан фу саг вар аьлча, ер мел вича вица варгвоацаш саг вар ер. Гаргарча наха дикагӀа саг вар ер. Бусалба веший, бусалба воша вар ер. Новкъостий дика новкъост вар ер. Укх дина оагӀув бар ер. Бусалба дина оагӀув бар ер. ГӀулакх укхун дегӀа тӀехьа деча тӀехьа, а дац укхун нийсса хила тарлу, иззал дика гӀулакх долаш вар ер ший дегӀа. Даьла возалло, ах дисалаш, хьакъун телефон тӀехьача. Машен хьал ма лотийла, со дӀакхоач, аьлар. Машен хьал ма лотийла, со дӀакхоач. Ха яцар укхун. Сабар де, из ваш. Хьал ма лотийла, со дӀакхоач цига, аьлар. Хьавола чакхдаллалца хьоца вар ер. Е тоаба дукха езаш вар ер. Ший метта гӀайбата мотт лорабеш вар ер. КӀезига маьрша вар ер. Дика новкъост вар тхо. Дала гешт долда вайна. Укхун къонах яха дош, дизза шийна тӀехьа долаш дӀавоцар укх дунен чу. Дизза къонах ва. Дала даькъала волва. Укх хӀаман винар Дала даькъала волва. Дика хилда шун. Ассаламу Ӏалайкум. Дала марша долда шо. Массадаргаш Дала шоай тӀехьено дела долда шо. ДӀахо мел дар Яхьъяс дӀааьннад. Даьла элча вай устаз раьза хилва шоана. Е болх хьалелабе, укх фусам-даьшта а, варасашта а тӀера бала баха а Дала эшам долда шо. Дика нах да шо. Е Ӏамархан мишта ца вар аьлча, ламаз, марха из вай дувца дезаш дац, бовза мел латтачунна ховш да. Ламаз дар, марха дар, Даьла цаӀ веза вар, пайхамар бакъ веза вар, Илисха-Юртара Хьажа къоабал веза вар. Дика вар ер, дика дезал, дика да вар ер. Тхона дика даь-веший воӀ вар ер. Укх Яхьъяй даь-веший воӀ ма вий ер. Ший даь никъ хьалаьца, айпа никъ хьалаьца, цу айпа наькъа да дӀаводаш вар-кх ер. Даьла элча раьза хилва шоана. Дала ялсмале лойла хьона. Ер бахьан цу укхаза хьамилвенча вайна, Дала ялсмале лойла. Кхы шоана ала хӀама дац, Даьла раьза хилва шоана цу оле. Даьла раьза хилва шоана. Ассаламу Ӏалайкум, массарашка. Яра, Амирхан. Наха ший везийта ховш, нах беза безаш. Цу духьал ду, нах бер веце, хир дар хьона, хьахетийтар укх ер волча Мардийса. Иззал Мардийса товр саг вар ер. Мардийса тоаяр саг вар ер. Дала декъала волва ер. Ламаз ма хиларе, е тоба еза е хиларе. Из ма дувца везаш дац из. Дала ваккха дика варг вар. Дала гешт долда укхунна. Дала укхунна тӀехьа варг вар. Дала нийса вахар. Ассаламу Ӏалайкум. Дала зерат къоабал долда, массане. Укх цӀен гарга вола цхьа яр. Гарга вола цхьа хьакхинна вахар, вар долаш. Укх ший дегӀа хоза гӀулакх долаш. Ламаз, марха долаш. Иштта саг вар-кх ер. Дала гешт долда. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Деррига марша доагӀалда шо. Дала гешт долда вай вешийна. Вайга массанега да деза валар да-кх ер дунен. كل نفس ذائقة الموت, йоах Дала Къуръана. ХӀара дегӀо валар Ӏомабу. Ер Ӏайша ваьннав, вайна тӀауллаш да. Амма бакъда, укх дунен чура дӀаводаш волча сага бусалба наьха тешал дикагӀа долаш хӀама. Вай воккхача Ӏалам саго, деррига дунен вовзаш волча Ӏумара, цхьан дийнахьа цхьа доккха таьзет долаш, анна тӀадоагӀаш, Ӏооттаделла да-кх аьнна, тӀаккха Ӏооттадайта, кашаме карт дӀашбалале, вагӀа нах ладувгӀалаш шийга, аьлар цо. Эх, тахан укх кашамашка воагӀаш сага вела а венна, укх наьха тешал дикагӀа долаш хӀама укх кашамашка хьаштадац. Ер Жалла Жалалухь Даьла цаӀ веш, صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла элча бакъвеш, Дала Ӏалама кийчваь киши воӀ къоабал веш, ший кулгах, ший меттах бусалба нах маьрша болаш, бусалба волаш, ваьха а ваьха, хӀанз оаш деш дола тешал бакъ болаш, цу тешалца Далла духьал водаш саг ва. Укх юрта туркх волаш ха яьккхай укхо, мурдашта ура лаьттав ер, наьха гӀулакхага хьажав ер. Масса болча нахал, вӀашагӀкхийттача нахал эггара зӀамагӀа хила гӀерташ, масса волчун шийгара гӀулакх дӀакхачийта гӀерташ, гӀулакхаца къонах вар ер. Вай устазо аьннад, Дала къайле цӀенйойла цун: Дала, наха да хьо хоза гӀулакх, вала ма веллинге, хьай да ийца ялсмала дода хьо. Ер ялсмала вугва хоза гӀулакх долаш саг вар ер. Комаьрша къонах вар ер. Мичча метте вахе а кийча вар-кх ер. Вай пайхамаро аьннад, Даьла салам-моаршал хилда цунна: шо дунен чу дахар мо шун далар хургда шо. Дунен чу бусалба наха деза а дезаш, бусалба наха эшаш а долаш, бусалба наьха тешал а долаш, шун дахар хуле, шун дахар мо далар хургда шо, шун далар мо шун къематдийнахьа гӀовттар хургда шо. Укх мел долча халкъо тешал деш, из тешал ийца водаш вола къонах. Цо бер боккха болх ба укх дунен чу ха кӀезига яьккха йоле. Из беррига боккха болх нахага байтар, из наха тешал хьадайтар фуд аьлча, е ший багара мотт бусалба наха зуламца ца лебар, е ший керара дог бусалба наха хьагӀах ца гӀертадар. Миччахьа вале а, бусалба нахаца хьагӀ йолаш вола саг хьагӀ йолаш волга хов. Гаргало йолаш вар гаргало йолаш волга хов. АллахӀ цу къона тешал де гӀерт. Бусалба нахаца, цхьанне сагаца хьагӀ йоацаш, бусалба къонах вар ер, ший мотт лорабеш саг вар ер. ТӀаккха дика хӀусамнана яр укхун, Марем, Дала гешт долда цунна. ТӀаккха дика гаргара саг вар ер. Дика дезал ба укхун бисараш. Бакъда хӀанз укх дунен чу даьха а даьха, хӀара аз ма аллара, ер валар Ӏайша ваьннав вайна тӀауллаш да. ДӀаводаш волча къонахчо дӀахьош болча наькъа дика мухь ба-кх укхо укх бусалба наьха тешалца дӀахьош бар. Дала Ӏалама доал дайвайташ кийча воагӀа доал долда укхун. Вайна массанена хӀара денна таьзет бар тахан болх боацаш дӀадоладенна латташ да-кх вай массавар. Вайна массанена дагадала дезаш да-кх из. Наха-м оал цхьацца оалачо, сенна ду уж къамаьлаш а, сенна деза из тешалла, дукха къамаьлаш да-кх, хьал дийша нах латт укхаза дукха. Дала Ӏодахка латташ малейкаш да. Цу малейкаш Даьлага дала хӀама ховш воллашехь, Даьлага хьалха Ӏамархана ма чӀоагӀа тешал ду тахан. Ма доккха хӀама да аьле. Фу йоах цар, дера, иштта дика саг вар ер, йоах, бусалба саг вар ер, йоах, хьо цаӀ веш вар, йоах, хьо элча бакъвеш вар, йоах, ислам дин долаш вар, йоах, Иласха Артур шайх устаз волаш вар, йоах, кулгах, меттах маьрша вар, йоах, иштта деррига ховш Даьлага да оал цар. Иштта дика саг вар, йоах цар, иштта дика саг вар, йоах. ХӀаьта аз сайна ховш йоацун гӀалатлонаш, ийрчалонаш къайлаяьр, цу бусалба наьха тешал аз хьаийца, цар верра вир аз цох, оал, йоах вай Дала. ВаллахӀи, цар ма тхьа мегаргвац тешал дара веннача сага. Шийна ховш дола дика хӀама ала деза. Укхунах дукха дика ала хӀамаш дар. Вай мехка чу мел болча наха цхьаннех ер мо ва-кх аьнна ала йиш йоацаш, Даьла къахетам бе, Дала дика оамалаш мехка йий. Дала Жалла жалалахь ший къахетам болба укхунах. Даьла Элчано ший шафаӀат долда укхунна. Ший устазо Ӏолаш волва. Иштта вай массаварг цхьатарра хӀанз аз деш дола тешал деш, укх юрта чу мел вола саг ва укхун. Цхьатарра хӀанз аз деш дола тешал деш, укх юрта мел вар ва укхун, укхун гаргара мел вар ва укхун. Иштта дий из? Иштта. Дала даькъала волва. Даьла Элча вай устаз раьза хилва. Дала сий долда. Укхун дезал, кхалвар, маӀавар, укхун шийна пут ца хайташ, чӀоагӀа ца жир укхун. Шийна дар пут ца хайташ, дӀавигар, дӀавигача санна вугваш ца яхаш дий хьона. Саг тӀа вуг чакхваьккха, вуг просто пут мел хьажа вуг яхаш. Дукха къахьийгар цар. Бакъда, Дала даькъала болба. ШайтӀа Дала белгало. Вай вӀашагӀкхетар Дала шийна долда. Даьла Элча устаз массанена раьза хилва, шоашта ма лув. Ӏамархана мехка дикадар дийча дукха доацаш. Дувца мегаргдолаш, дувца хьакъ долаш, дика къонах, бусалба къонах, камаьрша къонах, молла алаш, тешаме къонах, бусалба къонах вар. Даьла возалур вар. Лерхӏам дика баьб укхунна. Берригаш мехка укхунна лерхӏам бича дукха боацаш, укхунна лерхӏам ба хьакъ долаш, дика къонах вар. Дала ший лерхӏам болча массанена. Дала йоалайойла шо. Дала каша сийрда долда Ӏамархана. Дала ший дикане дӀакхоачалойла. Даьла Элча устаз массанена раьза хилва. Дала йоалайойла. ХӀанз укхаза мел дийца къамаьл аз хьатӀадоагӀар да ши дош. Бакъдолаш, дувца ала йиш йолаш къамаьл дар. Миччахьа долх вай, Ӏамархана Ӏа телефон хьатӀехьачул тӀехьагӀа ламаз эцал ма ха яьккхацар укхо, Махьмуд. Вахара кийчо гӀадводар ер шийга хӀама дӀааьлча. Таьзет долх вай, миччахьа дале а, долх вай Ӏаяьлча гӀадводар ер. Дала даькъала волва, молла ма алла къонах ва ер. Массане тешал ма дилла. Дала зерат долда массане, Даьла доккхал бе. Хозар тхьамада, Ӏометтера бийха чӀоагӀа кийчо яйца, шинне бехараш лургба вай. Ӏометтера. Ахьмаде вахо бехараш цигахьа бохийтаргба вай, аз бехараш укхазахьа байтаргба. Амин, амин. إلا الله.